Саха сирэ оттук кэмин куһаҕаны суохтук түмүктээн эрэр. Бүгүн Ил Түмэҥҥэ коммунальнай комплекс уонна энергетика тэрилтэлэрин быйылгы оттук сезонугар үлэлэрин түмүктүүр уонна эһиилги былааннары торумнуур соруктаах правительственнай чаас ыытылынна. Коммунальнай хаһаайыстыба үлэтин туһунан сиһилии Александра Хлопкова кэпсиир. Ааһан эрэр коммунальнай сезон былырыын атырдьах ыйын аҕыс күнүттэн Аллайыаха улууһуттан саҕаламмыта. Балаҕан ыйын 26 күнүгэр бары ититиинэн туһанааччылар сылааска холбоммуттара. Бу сыл устатыгар барыта 164 араас таһымнаах технологическай кэһиилэр тахсыбыттара биллэр. Мантан улахан аҥара энергетика салаатыгар. Нарушениялар кэһиллиилэр 2011-12 сылларга тэҥнээтэххэ төрдүн бырыһыан куччаата. Быйыл эмиэ техническое нарушение ааспыт кыстыктааҕар эмиэ аҕыйах да буоллар куччаата диэххэ наада. Ити оттон сүрүн причинэтэ ити бу республикабыт ыытар политиката предприятиелар коммунальный комплекс энергетика халаатыгар модернизацияны ыытыы киириитэ ити быһаарда. Капитальнай тутууга уонна өрөмүөҥҥэ диэн быйыл барыта 1 миллиарды куоһарар үп тыырыллыбыт. Бу харчы сүрүннээн саҥа хочуоллары тутууга инженернэй ситимнэри саҥардыыга былааннаммыта биллэр. Бу түмүгэр уопсайа 5 котельнай тутуллан уонна өрөмүөннэнэн үлэҕэ киирдэ. 260-тан тахса километр ситими тартылар. Быйыл үп-харчы кырыымчык кэмигэр да бу хайысхаҕа саҥа тутуулар былаан быһыытынан бараллар. ГУП ЖКХ объектарыгар билигин 16 котельнайы былаанныыбыт. Ол буоллаҕына былырыын ааспыт сылларга хаҕаланан баран бүтэрэ где-то 79 бырыһыаннаах тураллар. Ол иһин ити объектар киирдилэр. Уонна сүнньүнэн капитальный ремонт көмөтүнэн объектары бэлэмниэхпит. Но тепловой ситимнэргэ 118 километр ситими быйыл син биир былаанныыбыт. Уматыгы оттугу тиэйиигэ 2014 сылга Амма, Яна өрүстэргэ уу таһыма түһэн кэккэ уустуктары үөскэтэ сылдьыбыта. Маны хатылаабат туһуттан бу икки улууска навигация схемата саҥаттан чопчуланна. Буквально бу күннэргэ Аммаҕа отгрузка аҕаланыахтаах. Быйылгы навигацияҕа нулевой тур буолуоҕа, то есть депонационнай оттук тиэрдиллиэҕэ. Онтон Верхоянскай улууһа билигин кэлэр автозимникка тиийэр чоҕунан уже хаччыллан олорор. Төһө да ититии сезона түмүктэнэ илик буоллар, бу күҥҥэ Кэлэр кыстыкка бэлэмнэнии билиҥҥэттэн барар. 2015-16 сыл кыстыгар 22 миллиард 859 мөлүйүөн солкуобай көрүллүө. Бу үптэн үксүтэ коммунальнай эйгэни уонна энергетиканы саҥардыыга тыырыллыа. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.